U ono vreme na našoj planeti živjele su samo životinje. Sretne u dubokim šumama, sve su one bez jadanja podnosile ćudi vremena. Samo se jedna naseobina puževa golača gorko jadala. Dosta je toga, zaključi kralj puževa. Hladnoća šiba našu kožu i nigde skloništa da se zaštitimo. Idemo potražiti našeg tvorca. Čarobnjak tvorac tog je dana pravio školjke, glačao sedef, sijao korale. Dobrostivo je saslušao molbu kralja puževa. Imam ovdje jednu laganu školjku koja će divno odgovarati tvoje želji. Tvoji podanici lako će je nositi na leđima, a moći će se u nju skloniti kad zapreti opasnost ili hladnoća. Mali narod puževa golača s veseljem je prihvatio dobru novost i tako su puževi počeli nositi svoju kuću na leđima.